Ngibingelele umfundisi walapha ekhaya egameni likaJesu. Ngibose sengibingelela nemake nekuhlonipheka lokukhulu. Mfati wemalangeni, haleluya bazalwane. Amen. Ngibose ngiyabingelela nonke ukuthi kabateni nenikhona phambi kwami egameni likaJesu. Amen. Amen. Haleluya. Bazalwane, namuhla nje ngitawukhuluma ngako, ngitawukhuluma nje ngenakuza ngesitoko sami esitasifola lapha encwadini Johane wokuqala, isahluko sekuqala. Sitawuqala nje sifundzeke kuvesi 9 siye lapha ku-10. Haleluya. Haleluya bazalwane. So sitoko sethu lesitawukhulumela kwaso sothi sikhuluma about the prayer of confessions and repentance. Haleluya. Sitabe sikhuluma nje ngaloko namuhla bazalwane, njengoba sisolo sikhuluma lamalanga lencile, sikhuluma nganakuza ngesono egameni likaJesu lesihlupha umuntu, lesitele ngekhathi emalungeni akhe, lesinendisa timbo letisinengiso phambi kwaNkulunkulu. Namuhla-ke sitawukhuluma ikakhulu nje ingcilithi yethu ihleli lapho ukuthi kudingeka ukuthi siphenduke njalo egameni likaJesu. Njengoba selishito leli laNkulunkulu ukuthi egameni likaJesu lithi kodwa nasivuma tono tetfu uNkulunkulu wethembekile futhi ulungile utasithethela tono tetfu abuye asihlambulule kuko konke kungalungi. Haleluya. Ukhonela nje lokho uNkulunkulu egameni likaJesu. That's why athi umbhali egameni likaJesu, thandazani ningayekele. Haleluya. Usuke akaza kona lokuthi nasithandaza ukhanza ukuthi most of the time nakhuzi nasihlela mkhulekweni sitha siyamsaba umuntu lo ukhelekile ngemlilo waNkulunkulu. Haleluya. Lengingakusho nje lapho ngisho lokuthi ikakhulu nakuza sono asimisabi umuntu. Haleluya. Ngidiscover nje most of the time ngoma ngisho ukuthi nesathane akamesabi umuntu, uhlale akhona emkhathini wabo ngoba bamkhonda uNkulunkulu. Haleluya. That's why nasezulwini watfolakala uhlelo ubanje umhlangano egameni likaJesu, wabonakala ayaluka emkhathini wabo. Haleluya. Lakusabako sathane ingadimulo yaNkulunkulu. Haleluya. Why? Because isuke sekwembethe ukhona yena, usuke abhibhidla emkhathini wethu. Haleluya. Ngila ekutheni ngakuthi isho laNkulunkulu lithi kodwa nasitivuma tono tetfu uNkulunkulu wethembekile egameni likaJesu. Ufuna labanjalo uNkulunkulu egameni likaJesu. If uconfess nje phambi kwakhe ukuthi uyathi ngirong uNkulunkulu, ngirong. If utaba ngumuntu lotawati ukuthi wherever you go egameni likaJesu awusuye umuntu perfect egameni likaJesu, uyati lokuthi uya-understand kahle lokuthi egameni likaJesu if nabangikhuta mina bathi lokhu angingakwendi sothi ngidakuyekela ngimuntu omqonza kahle lokuthi ngirong egameni likaJesu, waze waqala kukwenda lokho ngilesikhani utawukhona ubose suyaphenduka egameni likaJesu uthi Nkosi
please ngithethelele ngonile phambi kwakho egameni likaJesu. Ikhona nje imithandazo lengiyithandayo ngalokuconfessa usho ukuthi kwabe ngonile phambi kwami, lengiyithanza kuyisho most of the time ngisho ngithi Lord please humble my heart egameni likaJesu. I'm asking for a spirit of repentance to come over me egameni likaJesu. Every time nangithandaza ngithanza kusho nje lo mthandazo lo ukuthi Nkosi ngiyacela please ngikhombise nalapho ngingakenti kahle khona ngaso sonke isikhathi nangihamba egameni likaJesu. Haleluya. Sitaqhubeka nje bazalwane sifunze ikakhulu nakuza lamavesi repentance kakhulu, because ngisho ukuthi ingcikithi yethu namuhla ikhuluma ngale repentance. Haleluya. So nje sitayithola egameni likaJesu livesi lefu, sitayithola lelinye lesitalifunza lapha encwadini yakubase Roma chapter 2, Romans chapter 2 verse 4. Kumbe uyayethelela yini ingcebo yomsamo nekubhekekela kwakho nekumelana kulukhuni kwakho? Awadi yini ukuthi ngulo lokuholela ekuphendukeni? Haleluya. Uyakhuluma lana apostle uthi kumbe uyayethelela yini ingcebo yemusa wakhe nekubeketela kwakhe egameni likaJesu. Haleluya. Uthi nekumela bulukhuni kwakhe. Awadi yini ukuthi umusa waNkulunkulu nguwo lokuholela ekuphendukeni egameni likaJesu. Amen. Uyatilo ukuthi wabeketela Jesu kulukhuni, abeketelela impilo yethu egameni likaJesu ukuze sitawukhona kuthethelelwa nazivumatono tethu phambi kwakhe egameni likaJesu. Amen. Wabumela kulukhuni bethu egameni likaJesu, endela nje impilo yami nawe ukuthi sikhone kuhlandeka ifu sikhala kuye ukuthi Nkosi nangimine ngonile phambi kwakho egameni likaJesu. Bekendela kona lokho ukuthi egameni likaJesu sibe nako nathi sithi nasidubulunzela la ndleleni ilikhuni sikhone lokuqathula edibopheni letinzima if we confess kuye ukuthi Nkosi ngicela kuphenduka ngonile kunako nanako egameni likaJesu. Bekendela kona ndathiwa usilombhali kumbe uyayethelela yini ingcebo yemusa wakhe egameni likaJesu. Haleluya. Lo musa ngiloko lesawuthola egameni likaJesu lesiphila ngako namuhla, that is the grace of God egameni likaJesu tukwetimpilo tethu. Uthi nekubeketelela kwakhe nekumela bulukhuni kwakhe egameni likaJesu. Kumele sikukhumbule lokho ukuthi uyathi tikhona tikhathi lapho lendvodzana yaNkulunkulu ebonguJesu bukhona mzima leyahlangana nabo egameni likaJesu. Ngiloko lokutasenda sibose sesiyanakhuza egameni likaJesu, sibose sesiphendukela kuye, sibuka yena yedwa egameni likaJesu. If sitawukhumbula lokuthi uyathi ukhona lo wasithuphekela, ukhona lo washaya wakhafulelo egameni likaJesu, endela thine bonke lobulukhuni bekade bethwele nguye egameni likaJesu. Uthi awadi ukuthi umusa kaNkulunkulu nguwo lokuholela ekuphendukeni. So lo musa kaNkulunkulu nguye losinika idirection kahle kahle ukuthi sigcine siphendukile egameni likaJesu. Akusiyo emandla ethu, akusiyo ngobhiti khwepha tethu ukuthi bengingaba nesikhwepha lelinganani ukuze ngikhone kwenda lokho, kepha kungumusa kaNkulunkulu losiholela endleleni yokuthi siphenduke egameni likaJesu. Haleluya. Uthi lo mbhali lapha ngitaqhubeka nje ngisho lelinye livesi lelifolakala lapha encwadini yaMateyu chapter 4, Mateyu chapter 4 livesi lika 17. Haleluya. Mateyu chapter 4 Kusukela ngaleso sikhathi Jesu waqala kushumayela wathi, phendukani ngomusa weJesu. Amen. Uyakhuluma na Jesu kasolo ukugcizelela lendzaba yekuphendvuka. Uthi kusukela ngaleso sikhathi Jesu waqala kushumayela wathi phendukani. Udzingeka siphendukeni egameni likaJesu. If you repent egameni likaJesu, ngilesikhathi unakhuza athi sithi lesilumbi
you are turning from death to life egameni likaJesu. Amen. Sothi kahle kahle if ngabe kuya ekufeni ngoba sekufeni egameni likaJesu. Hallelujah. Sothi kahle kahle bo 180 degrees ekufeni egameni likaJesu bongakayigcwalisi yonke leseki lo 360. Sothi kahle kahle bo soyaguquka wakha lo 180 degrees kuze kwakhe the full circle egameni likaJesu. You are turning from death to life. Hallelujah bazalwane. So sikahle kahle na urepenta na uphenduka egameni likaJesu uyashiya lokhu bathi ukubukile usale ubheka lelo bukathi ungabheki khona egameni likaJesu. Kuba nje neleshintsho leliba khona ngakho Jesu athi egameni likaJesu phendukani ngoba umbuso welizulu sewusonzele egameni likaJesu. Kudzingeka siphenduke egameni likaJesu. Kuphenduka ke kuyasida ukuthi sisonzelane naNkulunkulu egameni likaJesu kuze ithi indvodzana yaNkulunkulu nayibuya emhlabeni ikhanze abantu bayo baphendukile basonzelene nayo egameni likaJesu. Haleluya. Uthi lo munye umbhali lapha egameni likaJesu encwadzini yaHezekiya chapter 18 verse 30 egameni likaJesu. Haleluya. Hezekiya chapter 18 verse 30 to 31. Hezekiah chapter 18 verse 30 to 31. Hallelujah. Sesitfolile ke nalapha solokukhulunywa nje inakuza yenye egameni likaJesu ukuthi ihumusho etincwadi letehlukene. Haleluya. Lapha uyakhuluma lo mpostoli uthi ngako ke hawe nandlu yakaIsrayeli ngiyawukwehlulela ngilo nalo ngekwetindlela takhe. Kusho inkosi simakathe ithi phendukani. So kumqoka kahle kahle lokuthi siphenduke egameni likaJesu ngaso sonke isikhathi. Kumqoka lokuthi siphenduke onke emalanga if ungena prayer egameni likaJesu uphenduke uze kutawusuka natinto letisinengiso phambi kwaNkulunkulu atakuva kahle na ukhuleka egameni likaJesu kuze utawukhona ukuxhumana naye egameni likaJesu. Amen. Uthi phendukani guqukani kuto tonke tiphambuko tenu. Sothi uyaguquka kuto tonke tiphambuko takho nami ngiguquke kuto tonke tiphambuko tami njengoba ngibekusile ukuthi is turning from death to life egameni likaJesu. Sothi kahle kahle usuka ekufeni uya ekuphileni egameni likaJesu na uphenduka kahle kahle. Sothi kahle kahle usuka la ube ukhona khona ke ude ngala kuNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Sothi kahle kahle khona lokushiyako ngala lobekadze usime kuko lebekadze ukubambelele kuko unkonkoshele kuko usale utonkonkoshela ngala kuNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Akudzingi ukuthi uye khashane so far away uze uphenduke bakhona la ukhona bakubone ngoma bakubonile phela ngesikhathi ungaphenduki uze utawukhona phela kushintsha impilo tabo bakubone nabo ukuthi cha lo muntu lona sophendukile ungaba kuwefakazi babone just a testimony in your life ukuthi uyathi lo muntu lona sophendukile egameni likaJesu sosukile lekufeni bekasolo akhona khona sophendukele ekuphileni egameni likaJesu. Kungakho leli la uNkulunkulu lithi phendukani guqukani kuto tonke tiphambuko tenu. Kudzingeka kuse sesiyaguquka egameni likaJesu njengoba ngishilo ngathi ifobukele 180 degrees so sotawubuka le 180 degrees domunye is the way of repentance leyo egameni likaJesu. Sothi kahle kahle egameni likaJesu ushinjile if ngabe bowenda tivota 7 egameni likaJesu utateshiya khona ngala ubambelele kunata uNkulunkulu
egameni likaJesu. Because why? So sidalwa lesisha sokumfana uNkulunkulu uthi guqukani kuto tonke tiphambi kotenu. Khona ke isono senu ngeke sibe kufa kwenu egameni likaJesu. Sothi kahle kahle isono nasilapha kithi solo siphila kuso nathi egameni likaJesu sidawuse sesiba kufa kwethu egameni likaJesu. Ukani once nasiphenduka egameni likaJesu sidawuguqukela ekuphileni kwengunaphakade. Athi lona phuza lapha egameni likaJesu lo 31 athi dithinti 10 kuto tonke letono tenu lebese nitendile egameni likaJesu. Sibose siyadithinzitsa kanjani ke egameni likaJesu? By using the blood of Jesus Christ egameni likaJesu. Ngekuthi sibite ingati yaJesu sithi I plead the precious blood of Jesus Christ and the living word of God for the cleansing of my heart, for the cleansing of my soul, for the cleansing of my spirit, for the cleansing of my neck bones. Everything you need to egameni likaJesu kuthi uyinakhuze uyikhulumise, even everything, every system inside your body, because awati ukuthi sometimes level ekuhluphako in your life ingakuphi egameni likaJesu. Sometimes that's why ukhanza ukuthi labanye abantu kolomunye sophethe tinso egameni likaJesu setiyamhlupha. Why ngisho kanjalo? Ngisho ngilokuthi nato kudzingeka ukuthi utithandazele egameni likaJesu, utiqusele la kuNkulunkulu, utibike la kuye, because la mtimbeni wethu siphelele emaphathi inkumbi egameni likaJesu. Ungeke wathi ukuthi sometimes lengo lehluphako ingene ngakuphi iqalela isweni kuze kulimale engcenye. That's why ngithi you need to plead the precious blood of Jesus Christ and the living word of God until you believe inside your heart. It's not about ukuthi awuthembi mani, it's not about ukuthi awukholwa mani. Seyinengi lembo letakelene lamatakla lanhlitweni yakho ngalehlithi yokuthiwa is the master, is the key of everything in our life egameni likaJesu. Egameni likaJesu. And if you confess and repent every time, every day in our God, utayiva lemthandazo letimbo titawusuka kancane kancane. Ungayekeli ukuthandaza, ungayekeli ukurepenta kuNkulunkulu and confess. Hlala kuye uthi Nkosi angikhathali ngoma ngabe bekungathatha for how long, but as long lenievale lanhlitweni yami lisukile egameni likaJesu. Nako lokumqoka kimi nawe empilweni yethu uthi kusuke nanieva ngoma ngathatha for 3 years egameni likaJesu akunankinga. As long lisukile ufuna labanjalo uNkulunkulu labatawubeketela kumnanzi kungasiko mnanzi egameni likaJesu. Ithi nje la uqhubeka lencwadi lana egameni likaJesu, nithole inhlitiyo lensha nemoya lomusha egameni likaJesu. Sothi lapha nasitithinzitsa kuto tonke letono tethu egameni likaJesu sidabose sesithola egameni likaJesu inhlitiyo lensha nemoya lomusha. Haleluya. Sidawuthola tintfo letinsha la kulo Nkulunkulu. Usi lo mbhalo na uqhubeka nitawufelani nje ninendlu yaka-Israyeli. Sothi kahle kahle kunekhala kuNkulunkulu ukuthi labantu abangaphenduki batawuya ekufeni. Sothi kahle kahle lana uNkulunkulu unalokuthi seningafelani nje nibendlu yami nini bantu bami egameni likaJesu, instead ukuthi niphenduke nje kuphela egameni likaJesu. Lo linye livesi lami engitawucela ningifundisele lona siyalithola lapha encwadini ya James chapter 4 verse 8. Jakobe chapter 4 verse 8. Sonzelani uNkulunkulu newutawusonzela izantangatelu nenentombi nihlambulule emhlutweni ningebantu abanempilo. Haleluya. Uthi lapha lombali asonzeleni kuNkulunkulu naye utawusonzela kini. Sothi kunenzima lekumele sidlale nathi kuze naNkulunkulu atabane part yakhe la idlalayo ekumpilweni tethu nasiphenduka ke. Haleluya. Sothi kahle kahle uthi asonzeleni kuNkulunkulu naye utawusonzela kithi egameni likaJesu.
Imvo lo ongayifuni ngeke isonzele kuwo egameni likaJesu. Utawusonzela lo loyifunako lo yilangatelayo ngaso sonke isikhathi. If kepha sisonzela kuNkulunkulu egameni likaJesu naye utawusonzela kithi. Uthi lo mbhali gezani tandla tenu. Sigeze tandla tethu ninetoni nihlambulule tinhlitiyo tenu egameni likaJesu. Sihlambulule tinhlitiyo tethu. That's why ngithe egameni likaJesu ngiyathanda ukuthi oh Lord, I humble my heart egameni likaJesu. I humble my heart, asking for a spirit of repentance to come over me egameni likaJesu. Hallelujah. So kahle kahle lapha lo mbhali nakathi nihlambulule tinhlitiyo tethu. Sothi kahle kahle sisuke siyogeza, sisuke siyolingisa maybe tinkomo nathi edip, nathi sisuke siyodipa, siyohlandeka kuNkulunkulu wethu egameni likaJesu. Ngale ngati yakhe lekhona nanamuhla lephilako lesisebenzela. Hallelujah. Ngidawucela nje ningifunzele ekugcina sitawuthandazana bazalwane nali lesithathola lapha encwadini ya Proverbs chapter 28 verse 13. Proverbs chapter 28 verse 13. Umuntu lofuhla tonotaka angeke aphumelele. Kodwa udivuma wakishiya. Hallelujah. Uthi lapha lo mbhali wetaka uthi umuntu lofihla tonotake angeke aphumelele. Angeke aphumelele. Uthi kodwa lo divumako atishiye uyawuthola umusa. Hallelujah. So sina sitivuma egameni likaJesu phambi kwaNkulunkulu sitishiye siyawubose sesithola umusa. That is the grace of God egameni likaJesu. Sitawuthola umusa waNkulunkulu egameni likaJesu ukuthi sesibanibana baNkulunkulu khona lesitembu lesitabo sesiyagqotshwa sithi namala ngekhathi kwethu egameni likaJesu sibose sesikholwa kuphila kwengunaphakade empilweni tethu. Hallelujah. Bazalwane before nje ngehle ngidawuthanda kusho nawa prayer point lenginawo egameni likaJesu ikakhulu lakhuluma ngale manakhuzi prayer of repentance. Hallelujah. Ngiseme lapha ngembili egameni likaJesu prayer of repentance. Yes, nawo nje bazalwane ngisengehli sengidawehla prayer of repentance lenginawo lengiwakhile through le nakhuza lo khanza ukuthi ngile repentance lengikhuluma ngayo ndawafunza nje ngesilungu bazalwane ngalolimi la George athi Lord, I ask you to forgive my iniquity and the iniquity of all my ancestors. Hallelujah. Uthi na uqhubeka prayer number 2 uthi we have all sinned against you. We have all sinned against sonile sonke phambi kwakho. But today I repent for my entire ancestral line and my mother's ancestral lines because we committed. Hallelujah. So kahle sonke sonile but today I repent. Akube nje kumthandazo wakho lokuthandazela wena ngikwana nawo egameni likaJesu sizatawuthandaza lithi athi prayer number 3 athi I ask you to forgive us and to cleanse me. Athi prayer number 4 purge from my spirit, soul and body all these iniquities and their afflictions. Hallelujah. Ngibose sengiba nanai cleansing from iniquity. Ngidawusho nje prayer lang 2 sitawuthandaza lapho cleansing from iniquity. Hallelujah. Uthi weqala prayer number 1 Almighty God, I plead the blood of Jesus upon my entire bloodline. Do not allow our sins, transgressions and iniquities to stop the destiny written for us in the book of heaven. At prayer number 2 saying, let the blood of Jesus that grants you the legally right to forgive and bless speak on my behalf. Hallelujah. Sengiphethile nje bazalwane sesitawuthandaza ngivela uNkulunkulu amane ahambe nathi kulesihlanu namuhla bazalwane
wherever we go abe nathi uNkulunkulu singamkhohlwa uNkulunkulu ukhona la kutosita thina. We need to remember to repent wherever we go. Hallelujah. Amen. Praise God.